ekki textar á hannu. Þetta er svona nýja flott tafla nefnilega. Þetta er nýja flott tafla, sko. Áfram Valur! Áfram Valur! Reyfa sig! Reyfa sig! Áfram Valur! Finnur. Á Finnóðinn. Thank you.
Er þetta nokkuð með hræðslubatteri með þér? Geti ekki tekið upp síðasta leikinn eða einn hlugum? Já, ég verð bara að fá að þinn síma lána.
skemmtileg góður. Það síðasta, einhver staða? Já. Sástu nýju stig. Áfram Valur, áfram! Það eitt segjuleikur einbótt, komast upp fyrir Chelsea. Má þriða sinni? Vonandi. Ef við, eða... Hvað leikur eftir? Já, sko við höfum eftir. Við höfum eftir. Áfram! Vakna! Völli, völli klár! Völli bata! Já, já. Einsteinn, hlöktu fram. Einsteinn, fara fram. Já, já, já. Já, já, já. Já, já, já. Já, já, já. Arnar, horfður á íleikinn? Nei, ég var að spila. Já, þú varst að spila. Við erum bara steinglöndir hvernig við vorum að í skattavelli bara að klára göngu eitthvað. Horfðu ekki? Nei, ég myndi ekki eins og eftir. Hvernig er bara á mjög hugur. Vörðin að atum við erum. Bara hugur er bara að blokkara þessu rosalega. Ó, kemur. Ég sá svo leild að hann ekki horta á hann, ég bara... Sex í röð. Þetta er. Þetta er. Yeah!